TR04F0221 marni khungsa malkhungo naitugwi mankha 27 carton phatar hani chuwak. Hatio aboni hatidor 90 lekhai wngnai hinwi sakha Ambassa thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani hwnwi paithago tangsalo phekmungni manwi khwnwi naitokmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Ambassa thanani police. Aswk TR04F0221 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 27 carton phatar hani chuwak. Hatio aboni hatidor 90 lekhai wngnai hwnwi sakha Ambassa thanani SI. Patimung Ambassa Town Hall gana amchaio. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. আজকে আমাদের কাছে একটা খবর আসে, গোয়েন্দা পার্টি আমাদের খবর দেয়, গোপন খবর দেয় যে TR04F0221 tata punch গাড়িতে ইলিগালি অনেকগুলো ফরেন লিকার নিয়ে যাচ্ছে। তাই আমরা এই গাড়িটিকে আমরা আটক করি টাউন হলের সামনে এবং তার সার্চ করার পরে দেখা যায় যে large amount of foreign liquor এটা থেকে আমরা পাই। তারপরে আমরা গাড়িটাকে ডিটেইন করি, ডিটেইন করে থানাতে নিয়ে আসি এবং যে ড্রাইভার, তার নাম হচ্ছে প্রদীপ রিয়াং, age 45, son of খর্জরাম রিয়াং of Ganganagar. কত carton, sir? Total 27 cartons, যার বাজার মূল্য হচ্ছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 90,000। মালগুলি কই নিয়ে যাচ্ছিল? মালগুলি নিয়ে যাচ্ছিল গঙ্গানগর। Abo hai kheno sal phai khe kaisa khe kaisa phekmungni manwi khwnwi manjak tongmani bai uanamungo klaijak hasteni lukurok. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Patimungno twiwi chaitugwi naitokmungo ongkhorjak tabuk Ambassa thanani police. Ambassani simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.